Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yas'alunaka madza ukhilla lahum. Qul ukhilla lakumut thayyibat wa ma 'allamtum minal jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah. Fakulu mimma amsakna 'alaikum wadhkuru ismallahi 'alaihi wattaqullaha innallaha sari'ul hisab. Ya alunaka padha takok sapa ngake kae sira Muhammad ya Muhammad sing Muhammad mazal bilan. Mada ing apa utawa mada iku apa ukilakan sing halal apa malah kedhe wong akeh. Wong akeh ono mau ora tau wong Islam to wong kafir. Bagi cara kaul asom itu annal kufar muqatabun bi syariah. Jadi orang-orang kafir pun hakikatnya itu kena hitop di furu'is syariah. Di rumah kami, pokoknya mau coba Quran itu bayangno Nabi ketika jadi Nabi itu mukhotobnya kadang dia kafir kok. Atau kuliah itu apa? Kafirun. Sebab itu yang dikatakan ulama fikih itu kadang yang bingungkannya itu karena misalnya syaratnya sholat sah itu Islam, syaratnya haji sah itu Islam. Tapi kok wong kafir itu mlebu neraka di antaranya kalau ditanya masalah takum bisa qalu padahal mau sholat yo tidak sah. Nah, mulanya dia dianggap mampu sholat dan sah kalau dia masuk Islam. Tapi ini kafir rasa sholat. Tapi pangeran dua alasan gara-gara sholat tak siksa. Terus ini masalah-masalah yang detail di ilmu usul fikih tapi tidak detail di fikih. Halil as-sahhu annal kufar mukhatabuna bi syariah amlan. Yang mukhatabun yang benar itu mukhatabun. Buktinya orang kafir disalahkan saat mereka tidak sholat. Lam nakum minal musallin. Walam nakum nutimul muslimin. Karena kita tidak jaga bicara tidak sosial, tidak Islam sholat. Nah kalau begitu madza ukhilla lahum itu siapa? Ya lalu wong akeh iso Islam iso kafir. Jadi sing maknane wong akeh kemungkinane loro, bodho, dadi domire ora tahqiq. Wong saking pintere ilang tahqiqe. Aja cuman nyek wong bodho, karena kadang yo pinter tenan to. Iki milih. Milih bodho, mergo kadang pinter. Lagu kedue wong akeh. Kadang gurune nyentak. Kok nek sapa sing jelas? Yo nak jelas itu ilmu terbatas kok. Justru ora jelas. Boleh gurune sing kalah pinter bae. Mulai cegembannya nyala nopo. Kalau nanti debat kalian ya itu tentang masjid Madinah. Tapi ya debat tetap sopan. Ya kan cerita ning Khawlar Rasul sallallahu alaihi wasallam nanti ngaji sama beliau di sini. Dia cerita serasa tenanan berjuang zaman akhir rasa di negara Islam tetap menang. Yai dawuh sanurihim ayatina dawuh kalau tanglet ini rujuke teng tiyang Islam nopo tiyang kafir. Kuwi sapa wae ndem wong Islam. Kenapa tahu? Karena tiyang kafir kan boten ngakoni ayat pengiran. Tapi nek wae roh tetep roh. Perkataan ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annal haqq. Kan boten iman kan. Ya ora wae roh ya. Saya kula bantah malih. Niku mutamat cara kitab mudawwan napa cara jenengan. Wes pokoke. Segera wayahe ketok ayat-ayat pengiran wis ketok kabeh dene wong Islam dene. Kalau akhirnya mulai berarti tentang mengono ya kalau iya tentang mengono lah karekan. Memang itu misteri ya. Jadi memang kita harus ngaji seperti itu terus. Saya mengkaji Quran, mengkaji tafsir. Memang ya akan seperti itu. Jadi kalau domir seperti itu memang membingungkan karena ya domir di domir tadi ukurannya agak jelas domir pemalam yang arif domir kalau tidak lagu domir yang hati yang hati ya raro karena lucunya domir itu makanya kira asap itu ada yang digugat juga
Meskipun kita dalam qiraat sab'ah itu sunnatun mutaba'ah. Saya ulang lagi, al-qiraat sunnatun mutaba'ah. Misalnya sama tak berdiri gini. Misalnya faladina hajaru sini wa ukhrijum min jarim wa wudu bisa bilang wa qatalu wa qutilu ayo jajal. Itu kalau kita nuruti teori domber model santri-santri latihan alfiyah, kasus saya sih. Karena mesti domber kembali ke marjen. Wa udu fi sabil, coba wa qatalu lan merangi berarti urip. Merangi sapa? Enggak jawab kok wong-wong ini latihan amatir sih, latihan sejengan. Sejengan artinya roh domber. Roh domber. Wa qatalu lan merangi sapa? Muslim. Mesti makan. Iku urip nama, tidak jawab. Wa qutilu lan dipateni. Terus la ukaf fironna anhum balik sing kotalu ta sing qutilu. Padahal faktane sing perang ya ana sing kotalu tok tapi gak qutilu. Kaya Umar kan nasibe ora tau mati, Abu Bakar nasibe ora tau mati. Sing nasibe Hamzah mati. Qutilu. Berarti kan la ukaf fironna kan rujukan anhum saking sing sebagian kota. Kadang yo sebagian kutil. Yo ora bener batare menang rujono. La ukam kirana anhum saking mengkono. Lho karena yang kota lu pasti enggak kutilu. Yang kutilu wis ra iso. Ra iso kan wis kutilu kan iso. Sing wis kota lu ora kutilu. Lah nek kau kabranu kok rujono ning kutilu kan ana pertanyaan, fakih Fatman kota la walam yukta. Nggih. Tangan-tangan. Kula nu nanti sinau teng rodo. Perkara ndek. Aku sampai Quran tak deres terus. Ndi to wis iki marcep wis ngra duwe. Lah kula seneng bodoh-bodoh. Karena iso domber tadi kok. Jebule pinter. Nggih. Jebule ora. Nah makanya nah itu kan ada kritikan tentang ikhtilaful Qur'an. Tentu kita tidak ikut kritik, ini mufasir, ini tukang kritik itu mufasir. Karena mufasir itu punya sentimen, dia kalau milih satu qiraah, dia kritik qiraah yang lain. Nah, terus dia kritiknya gini, sebagian qiraahnya Abi Amrin, problemnya itu mendahulukan kutilu. Padahal kalau kutilu, raiso kotalu atau kotalu seengkau kutilu. Terus dikritik sama ahli-ahli qiraah, qiraah sunnatun mutaba'ah, gak boleh di logika. Pokoknya dijak pinter ojo, pokoknya sanate. Ya nak bisa mutaba'ah panjang alim terus nurut. Saya ini menanutnya mergo bodoh kan. Repot loh. Nah itu domir. Jadi domir itu dijamin Dawil Busuti ad-domir fil Quran muwazzah. Wa hadza dari Imam Suyuti niku pun adatul Quran. Jadi ada di Quran domir muwazzah. Muwazzah itu separuh-separuh. Separuh-separuh artinya ya yang kota lu saja ya lau kafirona anu sayatihim. Nanti yang putih lu ya kena lau kafirona anu. Saya sama nasibnya. Karena yang kota lu tidak mesti putih lu. Terus saja kayak Abu Bakar, Umar, Utsman kan ditakdir gak maktul fi ma'rikatil kufar, tidak terbunuh ketika perang. Tapi yang ditakdir kabudut kayak Sayyid Hamzah, kayak siapa itu bapaknya Jabir Abdullah, terus banyak lah orang-orang yang ditakdir. Itu kan berarti kota lu ya putih lu. Ada yang kota lu tapi walam terus Anda Mbak Domir yang belakang itu kembali ke siapa? Ya enggak, ya kota lu ya putih lu sama-sama dijamin surga. Yang kota lu ya dapat jaminan surga, yang putih lu ya jabatan. Aneh. Kalau nanti debat lagi 6 mulai kalau nguloh 8 tahun. Kalau kacek 2 tahun. Kalau ngurusin ya kalau tahun. Wadhalika abul iman. Wadhalika engkar bil qalbi. Umumnya kiai-kiai ustaz-ustaz desa nak macakan wadhalika udah mengono engkar bil qalbi wa atabul iman. Bantah be kiai-kiai sing ahli nahwu. Wadhalika itu domber bae. Mestine mau mesti wote ngarep. Lah nak engkar bil qalbi ku kore. Jadi kok pinter. Ya wis kiai wae ya wis kiai. Wong pas niku acara seminar bareng. Dene kiai pinter tapi ra duwe rasa sakake be umat. Kulo termasuk pinter tapi be bodoh. Akhirnya bata-bataan. Saya lagi mikir tuh, saya kok Badalika urujono ingkar bil qalbi Badalika ku isyarah bil fahmi. Nah, korek kan bahasa.
Iya, mosok Nabi As-Soful Kholaik keliru gawe. Coba kayak muni Badalika jajal. Umumnya kiye di soal mana Badalika. Saya gitu. Wah, itu tak ilmu ajar gue bicara. Warno. Tulaan. Kriminal toh. Sama nak nurusin Badalika umur. Misalnya ada pertanyaan nafiyah tadi, Lalika itu isyarah lilkain. Harusnya apa? Saya kan maru amiku mungkaron faliuliru biati fa'ilam ustati fa'ilam ustati fa'ilam Lalika Mengkono. Mulai bener banget bener. Padahal kok tengok. Wis mengkono. Mengkono itu itu yang paling pintar gitu itu Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu paling pintar masuk agama itu. Begini cara Imam Syafi'i berbeda. Tartib itu kadang tartib ikhbari, kadang tartib filwaqi'. Saya ulang lagi, tartib itu kadang tartib ikhbari, kadang tartib filwaqi'. Bahkan kata Imam Syafi'i, semua itu ada jaminan kalau tartib filwaqi'. Buat ini ngaji tenang ya. Mungkin ngaji be wong alim sebelum terang no. Kadang-kadang ngaji terus warga ini ngaji tenang itu. Saya ulang lagi ya, summa atau apa saja lah, pokoknya yang itu tartib, summa, cekfa, saufa apa saja yang kira-kira itu bisa maida ya Pak. Itu nggak ada jaminan kalau tartib itu tartib filwaqi'ah, soalnya tartib itu tartib ikhbari, memang urutan ceritanya begitu. Misalnya begini, dia nyontohkan begini, penyembah anak pedet itu anak sapi kan disuruh tobat sama Allah. Fatubu ila bari'ikum fatubu anfusakum. Terus di sebelum itu ada summal akona antum minta tidak. Nah sekarang saya tanya, fatubu ila bari'ikum fatubu anfusakum. Sekarang saya tanya, taubatu abidil ijli, tobatnya orang yang menyembah anak sapi atau pedet. Itu ya qatlu anfusihim itu ainut tobat. Enggak, bentuk tobatnya apa? Kan disuruh membunuh dirinya sendiri. Maksudnya dalam konteks ini liyaktulal dari al-mujrim ya kalau di kitab-kitab yang terbebas dari nyembelih terbebas dari nyembah anak sapi, membunuh yang pernah bisa nyembelih. Sekarang saya tanya, qatlu anfusihim itu ainut taubah apa urutan setelah tobat? Ainut tobat. Kahanane tobatnya abidil ijli ya disuruh Faktul anusakum, tapi kok fatubu ila barikum bertobat lagi. Faktul. Padahal yang benar ya faktul itu sudah ainut tobat. Kefianya tobat ya faktul. Makanya kata Imam Syafi'i, kata siapa Pak li tartib? Pak itu tartib ikhbari, bukan tartib wadi'iyah. Paham? Nah sekarang begini, misalnya Ki Mansur Gus Afif, Rong dan Buddha. Memang nggak pernah dia ingkar dia apalagi pilih saat langsung mencuat di konfi. Soalnya Pak Tuhan pidato terus ono hadroan wedok ayu-ayu. Kan ning kene juga Najib Barro kan dia oleh pidato. Enggak pertanyaannya. Mesti enggak dalam kenyataan orang pakai urutan ingkar bilhadi kemudian bilisan baru di dalam kenyataan. Langsung mencolot. Makanya Imam Syafi'i pinter kan, dia juga lama ya. Jadi dia menyatakan, tidak semua tartib itu tartib waqi'iyah, istilahnya tartib itu. Ya boleh tuh ilmu ini. Kan bener boleh wangi ngaji. Nyola aku jadi korban. Jazakallah khair. Jadi wong alim korban. Orang bodoh-bodoh dhewe terus kon ngilangi bodoh iku wong alim jadi korban. Semua korban ning donya kon mulai ngono nang akhirat nang swarga ya sampe. Nggih. Allah. Bisa digawe tekan. Oh, ya kok dhuwur. Tadi cara pula solusi apa yang dikatakan Imam Syafi'i. Dia ngendikan begitu tuh sering sekali. Setiap halul al-fatmu dari lafaz dan dia tidak paham, pasti dia cerita seperti itu. Karena kadang ayat semua apona itu ngarep. Padahal apona itu mesti badat. Kalau berarti semua apona di depan, kemudian sama apa nggak tahu. Nah, itu beliau cerita. Tartib itu kadang tartib ikhbari, kadang tartib. Problemnya semua orang yang ro'a mungkaron tidak mesti urutannya
Kalau urutan hukumnya betul ya. Kalau urutan hukumnya pasti jajal sejilid, jajal sejilid, terus terakhir. Tapi rata-rata misalnya kiai-kiai, rawang katokan cekak lewat ngalor itu. Ingkar bil qalbi. Ingkar bil qalbi oleh mripate delok. Mripate ora tau ingkar. Biasane malah ora masa bingung rayu barang. Malah ora blas, malah ora blas. Oh, terus sok suci karo apa-apa. Eleng apa ning tempat sing ora pas. Jeneng kalimat fakir udah biar. Enggak ada. Pas. Ada ngaji orang eleng. Pinter tenan Imam pinter. Sorry. Jadi dia cerita gitu. Jadi anak ngono Ghazali kayak iso wae tetep rujuke udah. Ingkar bil qaul kebetulan kejadiannya pas jauh. Kan kita tidak pernah tahu dalam waqiah mana yang terjadi dulu apa dalam waqiah kan. Kita tidak tahu mana yang terjadi dulu. Kalau urutan hukumnya jelas apa pakai ya dulu baru pakai urutan hukum tapi itu ya. Tapi kalau urutan waqiah tidak mesti. Itu makanya nopo wis kowe ngaji. Kira paham lah kowe. Tahu ngono. Kalau kan orang tahu rumah. Apa wali? Wali sama kalau kotok. Wali tidak ada. Kul ngucap sira Muhammad billatin halal lakum gede sira kabeh apa ta iba sira barang suci ail mustaladzat gede sing enak atau sing gak diakibat. Mana enak ora diakibat, ora diakibat doror jenenge. Masuk enak diakibat doror yo. Jenenge betul. Mboten enak. Wa ma alamtum wasaitu malan halal kuburu perkara alam tunang mulang sira kabeh minal jawari kita ing biro-biro hewan sing iso nyaton. Ayo kawasibi gede hewan sing iso kerja, kita kena dikongkon minal kila bisa yang biro-biro apa iso kaya asu dan hewan sing apa sing galak, sing membunuh kilap itu maknanya ragu dua asu Nabi nanti dengan yang munafik sing muji Nabi Allahumma salli duali kalban min kilati ternyata orang itu dipateni mancan mereka kalau begitu anggar barang sing muftaris sing iso nyerang disebut apa jadi kalbun itu serius itu Gini, kalbun itu maknanya apa? Serius. Tentu asu mesti maknanya kalbun ya. Asu itu maknanya itu kalbun. Mereka masyhur. Kalau kalian ngalahin, babai Nabi kan nonton sing asmane kilap. Iku kalau masuk tentang Masra Urawi, kita tebora kata ini Masra Urawi. Kilap itu jambu kalbu. Anggur wong kasrotuk takal fil ardi. Orang yang banyak mukalabah fil ardi. Mukalabah itu banyak aktivitas di bumi itu disebut mukalabah. Perkemahannya kalbun sesuatu yang serius. Makanya tembikin diterangkan misalnya au anal kalba yutlaku ala makul wama yusoldu bihi min sabuin wa toirin min sabuin. Ini jelas ya. Au anal kalba yang begini sowi yutlaku ala kulima yusoldu bihi min sabuin wa toirin. Ini penting kalau aturakan. Kadang orang ya janggal. Kenapa sih? Misalnya babanya Nabi ada yang namanya kilap. Itu di Masra Urawi kilap itu tidak harus maknanya anjing. Jadi sesuatu yang kasrot serius ya. Mukalabah bil ardi disebut apa? Kalab. Makanya ngaji itu penting. Wes ate alim lah bisa cobaan lah bisa. Pidato lah. Nah ngaji itu butuh belajar. Raiso ngaji itu raiso tebar pesona raiso. Pokoknya sinau alimmu. Orang ilmu aku tebar pesona aku orang. Orang tahu itu ya setelah baca Masra Urawi. Makanya kalau ada hadis misalnya Nabi ngendikan, ya Allah, semoga orang itu nanti dibunuh oleh kalban min kilabika. Ternyata si mateni itu masalah. Enggak masalah. Karena lapat-lapat begini itu ngeper. Semuanya ngeper. Nggih. Ngeper ya ngeper. Misalnya jadi sama tak beda, tidak sama tak waring ilmu lugat karena Quran itu dilisanin Arabi. Enggak, ini tangan saya namanya tangan apa? Kanan kan? Ini namanya apa? Kiri atau sakmun. Kemudian setiap sesuatu yang benar itu basarannya kanan. Asal benar disebut kanan. Orang kafir yang masuk neraka ketika komplain sama pengikut sama yang diikuti. Innakum kuntum ta'tunana anil yamin. Qalu balam takunu mu'minin. Itu maknanya
Innakum kuntum ta'tunana al-yamin, kamu mendakwai saya dengan cara yang saya kira itu benar. Maknanya yamin itu benar. Innakum kuntum ta'tunana anil yamin. Maknanya saya kira itu benar. Makanya ashabul yamin artinya orang yang punya kebenaran. Bukan ashabul yamin terus wong separone sigar mung duwe sisi kanan. Nah, sama Rasul ya begitu. Ini yang cerita Imam Ghazali. Rasul itu artinya kepala. Asal pokok disebut kepala. Rasul. Enggak, pertama kepala fisik ya. Asal sesuatu itu pokok disebut Rasul. Makanya Rasul amri kulli asobru. Rasul amri kada. Rasul amri asobru. Maknanya ndas apa pokok? Pokok. Sekarang orang pimpinan disebut kepala bagian apa? Maknanya ya rois, kepala apa? Maka kata Imam Ghazali, bahasa Arab paling enak. Hampir aja nek dimaknani maknawi. Terus Imam Ghazali ditanya, misalnya Allah fi makani kada. Padahal Allah itu tidak menempat. Ya supaya makan ini maknanya makanan. Makanan itu derajat. Makanan itu fulan pokok. Fulan itu kan tidak harus menunjuk. Misalnya presiden derajatnya di atas menteri. Berarti Roisul Jumhur di makanin pokok menteri, pokok wazir. Itu kan tidak harus makan itu tempat fisik. Misalnya ya gubernur di atas bupati kan tidak harus fisik. Gubernurnya di atasnya bupati. Nah, makanya Imam Ghazali cerita. Lah masih fauqiyah makaniyah itu tidak jaminan fisik. Misalnya ya tadi presiden pokok wazir, gubernur misalnya pokok bupati. Kan tidak harus pokok itu terus fisiknya tumpuk-tumpukan. Makanya jadi mangul, lapo buat takwil Allah pokok arsy para kok kurang gawean lapat. Ada gue pinter tenan begitu. Karena ada kita kata-kata, lalu wanita ini perkara pinter be orang wanita ini. Lalu ada kita pengajar-ajar. Ya sini rapi pinter cuma iso bahasa Arab pun berkah. Ngerti cara kualitasnya tetap ketoro, harus ketoro. Ini kira lo yuk tapi ketoro. Pengarang amatir gue orang ketoro kan. Wong pinter ngarangnya simpel. Taruh saja iya, maknanya tangan. Saya ini value itu biadi kekuasaan apa tangan? Atau otoritas? Kekuasaan atau otoritas tidak harus ya tangan. Begitu juga lisan. Lisan itu maknanya lisan, mulut. Media juga orang nyebut lisan, misalnya dengan nulis, dengan jurnal. Mencari mulut jadi bahasa Arab itu paling gampang. Di mana di fisik raken, mana di mana yang repot. Mungkin terperan jadi gitu, bodang kan. Nah artinya gini, lafaz-lafaz yang di Quran kayak kangelan, untuk jajal maknani nganggo maknanya selesai. Ar-Rahman al-Arsi istawa, maknanya yastawi al-Arsi, ana pokokulan, dua tahtaya tiga. Coba kamu bilang misalnya budak tahtaya fulan, istri tahtaya fulan. Di bawah otoritas kita disebut tahta. Berarti al-Arsu ya tahtaya tillah, al-Arsu tahta qadillah. Lana arsu tahta qadillah berarti Allah fawqal arsy. Selesai kan? Nggih. Lawa ada kok tawel. Pinter tenan wae. Tapi resikonya mau wong pinter sing roe wong pinter. Iya. Lah nek pinter maca golek terkep. Bareng terkep kecekel maknane rong. Akhirnya tuku kitab Jibril. Wah, kasus ngono kan. Iku seraro pintere mualif kok. Permakna wis seneng kok. Pas ngene iku ramakna wis seneng. Tapi kira saya gue pinter biasa pak. Nantinya sampean biar tahu kalau kalbun mana nih ya suke mana nih. Tapi nanti setiap sesuatu yang mustahil juga disebut kalbun. Begitu juga terusnya asal. Karena makna ini gak akan hilang. Nah di Quran yang seperti itu tuh banyak. Yang seperti itu maka kalau makna itu gak bisa dipaksakan, ya gak bisa apa? Dipaksakan. Ya kita pakai makna yang maknawi. Kalau saja Nabi kadang ngendikan masjid itu bangunan, wakfun lil masjid juga bangunan masjid. Tapi kadang Nabi ngendikan ju'ilat tanal ardu kulluha. Ya sangger bumi itu kan ada sujud. Agar juga sujud itu bahasa Arab. Kira-kira pokoknya orang sandra ke sholat yang alas iya masjid. Dari ratusan jamaah kabeh bumi dari masjid. Dasar dengan tak mirip bisa. Tapi nak ning bapak kok masjid itu ya bangunan. Yang bab junub. Lalu gue nanti bantah, gue ngaji mau fikih separuh. Saya ini misalnya agar bumi kabeh masjid, dia rasa ngeloni bojo muplok kok.
Ora oleh kelar dhuwur. Iya kan nek kabeh jilat anak di kuliah masjidan itu mana terus misalnya masjid dengan hati hormatil junub. Bar iya. Mana kok ora usah ngono biasa ae nek ada jamaah tapi tanggung kendali. Oh, hati elek dalil barang. Mana kalau nak jumatan jadi masjid, masuk ke buri, pakai lah sementing. Aku malah khawatir, aku dari masjid malah orang. Makanya ini kan, ya itu tadi. Tapi cara mana nih gitu, nembak wakaf, nembak hormati muksil junub, masjid itu bangunan. Tapi nembak sihatus sholat, ulul ardi itu masjid aja. Enggak paham dia maksudnya. Tidak paham ya saya lah kalau enggak nak paham. Ya karena tadi kalau jilat anak di rumah masjidan terus babi junub berarti uang kafir oleh keluar perkara nih. Kasus. Lain Imam Suyuti wa ma'alam itu minal jadi ail kawasid minal kilab bisa berperasu wasibalan berpersatu galak waktu ini lama. Ini yang Imam Malik jeda sholat kali di rumah yang lakoni apik. Bina hasanatin kodoha, bina hasanatin in fadoha. Jadi ngaji ngateni dulu. Kok sholat dulu ngateni ngaji. Jadi malaikat itu ini menunggu kebaikan terus. Sampai mulai dari masalah kan. Kalau ada ngaji nih mati ya di rumah banyak. Mulai kalau nak ngaji orang ibu besar suwi, memang ada masalah rasa kesusubar, mantap loh. Malam perkara alam kita pulang sira kabeh nal jawari iki saing pira-pira kewan sing iso nyatoni jargon nyata ayu kawasibi tegese pira-pira kewan sing iso kerja minal kilab wasiba wa tayri mungkal libina hale mulang kabeh iki ketok sekarang asu itu iso dimutaadekno kalbun wong sing ulang jenenge mukallid berarti mukallid ganti kata muallim tak ulang lagi berarti mukallid ganti kata muallim. Nah, ono fakul hayawanen sing iso yu alam sing iso diulang disebut kalbun. Tak baleni malih ya. Sing mulang asu disebut mukallid. Berarti mukallid diganti apa? Muallim. Kan gak iso sing mulang mukallid, suhune asu bae. Kalau baleni cita-cita. Mukallid mana nih, Bang? Muallim. Berarti kewan sing diulang jenenge mukallaf. Iku kudu asu ta ora? Ora kudu. Mergo mukallid maknane muallim. Sing diulang ya mukallaf, berarti muallim. Mulane maknane kalbun ora kudu napa. Jadi yo ngaji mulane ngaji. Untuk kok misalnya hadis kata tulu betan di kalbun amsuro. Ora ono asu tapi anane badak. Padha wae malaikat ngeri ro badak. Nah ora. Karena rasane hadise kalbun. Kalau kalbun malah mamono boyo padha wae. Mulane ngaji, Bang. Nek kalbun maknane asu iku wis malih, kalbun maknane asu. Tapi iso wae dimaksud iku anggar mustaros utawa mustaris disebut asu. Nanti kira iso fatwa sing haram disimpen iku asu. Wa amma boyo badak. Halal perkara hadis iku masalah kan. Kudumu suara mbok rumah. Malah ngono badak apa? Boyo. Mana mulai ngaji sing kata. Repot kan ngaji khatam-khatam wis repot. Kok yo kena buku lah tenang. Oke, kelas to? Kelas. Yo, dadi kalbun iki apa manane kalbun? Ya pokoke wah. Mukal libina atau mulang sira kabeh halun mingkal laftu al-qalba bitasdid. Arsal sabu tegese nglepas sira ing kalb ala sayyid. Nah, kalab tum kalba arsal tu ala sayyid. Nah, kalab tal kalba iki berarti apa? Arsal tahu ala sayyid iki sami. Kuali mukang mulang sira kabeh guna ing kilab utawa guna ing jawara atau kilab. Ya kilab jawara iki termasuk kilab jajal ke mana guna itu ini. Jawara apa kilab? Jawara termasuk kilab itu termasuk jawara. Halun itu mirip mukalifi. Itu arti guna-guna tegese maringi tata krama, maringi akhlak. Kewan kok tidak ditafsir. Bahasa Arab yo kacau. Mulang asu jadi mulang adem.
Mulai asu bahasa Arab itu digunakan. Mulane cara bahasa Arab, nah ono santri ditakdir jenenge ditakdir. Diulang. Repot sih. Bahasa Arab itu kadang ya kacau ya. Iya, sampai lagi bahasa sanad terus. Mulane kadang kalau nak ketemu pakar tafsir kadang yo koyo omongan ngelantur. Nah omong nduk ndi dibantah ora kena, mau masuk akal. Tapi di rumah kok kacau. Kalau nanti satu majelis dengan mufassir, sing dia itu pakar madatil kalimat, pakar lughat, dia itu ahlinya lughat. Kapan iso deh nampalan hadis? Karena kulo nampalan hadis. Bulat, nagar kutip hadis bulat nampalannya kata kulo. Jadi mana nih? Kenapa kita butuh tadabbur? Tadabbur itu mikir. Mikir itu maknanya itu sesuatu yang di belakang pun kita angen-angen. Makanya barang di belakang disebut dubur. Barang dia masuk akal ini. Memang resiko bahasa Arab seperti itu. Agar Arab jenenge kubul, dubur. Makanya disebut adbar wa may walihim yauma idzin dubur. Misalnya aku madhep ngalor, kok Gus Afif madhep rene jenenge muwajahah. Mergo adu rai. Tapi nanti kalau dia madhep ngalor berarti ngetokno dubure. Mulane wa may walihim yauma idzin dubur. Berarti agar balik kanan otomatis yang terlihat itu dubur. Nah, makanya zuhrun disebut geger karena orang kalau membelakangi Anda sing ketok itu geger. Yen kok nek bahasa Arab kok diwolak-walik ngoten tok. Madhep wajah. Lah berhubung manane madhep iku wajah, sakjane ora wajah, agar madhep ini jenenge wajah. Sakjane wajah ora kudu rai, pokoke agar madhep ini jenenge wajah. Lah ning bab salat Imam Syafi'i ngukure malah gak rai, dodo. Jadi mah bahasa Arab memang seperti itu. Orang itu Imam Syafi'i bantah, orang wajah kok ukurane gak rai kok dodo, kowe ku alim nganti sepiro. Kowe wis wong pinter tenan ngawur. Wah, seminar ini tambah bodoh tambah pintar. Aku kan ini mungkin 2 bulan lagi mau diundang, mau ketemu lagi. Gue yang mulai bertambah mau. Nanti dia mau nanya celoko. Repot ini. Tapi bantah ra kena. Bener. Jadi tadbir maknanya sesuatu yang kamu pikirkan. Di antara jadi khas orang mikir masa lalu, belakang dan masa lalu. Banyak bahasa Arab gitu semua. Coba sama bahasa Arab pepatah. Amsi adabir la ya'ud. Ayo coba amsi adabir sesuatu yang kelewat namanya apa? Adabir kan yang kelewat. Fakuti adabirul qaumil ladzina dzalamu. Masa lalunya orang dolim dihabisi oleh Allah. Itu ya kelewat, jadi dabir, dubur sesuatu yang kelewat, baik kelewat fisik ya dubur dan di belakang, maupun kelewat yang maknawi, sesuatu yang sudah kita lalui disebut ma'adbar. Mengenai bahasa Arab, mengenai benar Imam Ghazali gampang tuh bahasa Arab. Nah, bu maknani fisik rakan, nah ya maknani maknawi. Kok repot dari itu? Agar uang tahta ya di fulan, jadinya tahta ya di fulan, maknanya tahta kok di fulan. Zaitun tahta amrin berarti fa zaitun abdu amrin berarti tahta mulki tahta qobdoti. Aras tahta yadillah, tahta kudratillah. Berhubung aras tahta kudratillah berarti Allah pokol arsi gampang kan? Jelimut tuh ngomong. Batin Imam Ghazali pinter ngono itu doa. Bisa benar tahu sinawa kita tuh lah. Cuma di sini menawa. Ya tentu ya mungkin kita tuh awam bisa imam. Tidak mau pilihnya paling terus saiki ya sinawa. Akidatul lah, terus saya ngawam sih. Akidatul khawas no. Tuat dibulahun nakang mulang adab sira kabeh guna ikilah. Mimas yang perkara alam kang mulang sira kabeh sapa apa. Min adab iso iki saking tata kramane liwat apa. Faklu mongko mangan sira kabeh mas yang perkara amsak nakang nyekel apa jaware utawa ya wae wa malam alaikum krana sira kabeh. Wa ing kotalna winun wa ing kotalna senajan mangan apa jaware ku ing asoida bi alam yakulna gambar atau ora mangan apa jaware mung sami asoidi dikhilafi ilmu alamat iklan berbedane sing ora diulang kalau itu ora halal kosoiba perburuane ku ilmu alamat wa alamat semua alamat ngene antas tarsila ento melayu apa alamat ida arsal kana lekane nglepas sira utawa ida ursilat nalikane dilepas apa alamat Watan zajira lan dadi mendo apa mu'alamah ida
Zajar ta atau tidak suci ya sami. Pokoknya nak mukotok kabeh nak gawe gambar manas ya. Ora kok gegerno. Nek iki mana ning ngene ya mulai kok guling ngono pokoke padha wae. Watum si watan zat antas tarsila watum sikalan nyekel apa jaware asai gaibuan wala takulun ora mangan apa jaware minggu saking asai. Wa kalau mau di sini perkara Eropa kami soten kenali di lama apa dari kamu kono alam mualamah iku salah su mira marrat niku telung pira ambalan. Fa'in akalat minggu lamun mangan apa jarihah utawa mualamah minggu saking ikhlas saiki falesa mongko ora ana apa ikhlas aku iku mimas sengat utawa falesa mongko ora ana apa iki saiki iku mas yang perkara amsakna kang nyekel apa jaware ala sobia demi tuane jaware. Mana dekne berburu atau dekne mangan berarti orang niat anut bos dekne dia kepentingan mangan. Tapi nek ora mangan berarti demi bos. Jadi ukurannya dadi koyo politik ae kepentingan bela kepentingan. Asu kok colo kok dekne nyekel tidak, kok dekne ora mangan berarti demi bos. Ora mangan berarti demi pribadi. Ono. Pala iki lumo ora halal apa aku apa mangan iki lah asli. Soet sing dipangan jaware mergo berarti dene berburu demi dirinya sendiri. Kama kojen perkara fi hadis sesuaikan wakilan iku tetep hadisan dan dawuh annahu ansida alaihi ida usila. Niki wonten sing salah kita pulon. Sekedar. Ana sayyidah sami nggih. Ana sayyidah sami ida usila. Berbahasa Arab ya kacau. Wafilan yang mereka lapal lapatnya tapi ini pun riwayat di mana nih? Anna soidal bahni, Anna soidah sahmi. Sak temene buruan sing nganggo napa panah. Ida ursila nalikane den lepas apa sah. Wa itu kira ismu wa ali ala sahmi iku kasoidil muallim minal jawari. Kaya napa? Perburuane kasoidil muallam iki, kasoidil muallam minal jawari. Ana mbok waca muallim kasoidil muallim sing ngongkon napa? Jaware sak muni-muni bukan wis padha wae. Mengke dhuwurien terus ngaji tenanan Kang. Mergo kok bab sing luwih angel iki tak rakal lagi cek sepil. Nggih kula jawab kasus masalah tembak ngangge napa niku? Peluru sing tumpul. Itu kalau kiai-kiai yang ikhtiar, kebetulan kita wis tuwa. Iku yang muni haram, tapi zaman nom ya rata-rata ya udah tahu bedil mano. Makane kula niku kula jeling ini kisah nyata. Jadi di Senori itu dulu masih ada perdebatan. Ada kiai alim sepuh mana nih sepuh. Ini jajal lele uripe suwi di darat tersebut. Saya berpikir, nak lele itu amfibi, kenapa? Amfibi. Kalau nak darat kok, kuat suwi. Lele cepet. Terus rembukan be kiai sing podo suwi, podo nomor, saya ya podo. Weh, cari ganti pulau misalnya, bagus kesaran sing zaman ngaji bareng, zaman tua tuh kan bareng. Aku lele kok haram. Tak jajal ning darat kok kuat tuh. Tapi kiai sing kancane cangkep elek. Wes tuwa ada muni ngono ora dhisik-dhisik. Kowe meh mati bar muni haram terus mati. Lah urip cek suwe kowe mati. Jadi kalau kadang ya seneng baca debat kiai kuno. Ayo muni ngono kok. Rapian. Lah kowe bar muni haram terus mati wis ra mangan lele aku. Jadi kadang-kadang nopo wong alim ku ya seni nek debat iku lucu. Dadi ya wong alim ku. Mergo debate niku sampai sekarang di Bajuri itu kan ukuran amfibi itu mencari makan apa hidup lama. Kalau hidup lama lele kepiting itu masuk karena di darat kuat. Tapi lele itu kan beda dengan kepiting. Makanya Mbah Mun meyakini kepiting itu amfibi karena kepiting itu misalnya gue dapat di musola iki metu ya liwat dalan. Roh dene dalan itu. Tapi nak lele kan meskipun uripe suwi kan nabrak. Ora roh dene. Makanya wong nak ngalim ku yo tarif sementara tarif amfibi kan seneng urip ning laut kuat, ning banyu kuat ning darat. Nah, itu ada ulama yang ukurnya itu terkontrol, emosionalnya, pandangannya itu terkontrol. Nah, kepiting itu Terkontrol. Sikile berapa kepiting? Enggak jawab. Berapa? 8. 8 ya? Ono sing tau gitu.
Sing biasa matus. Lah kula nu cerita elek tentang kepiting. Ya elek ya masalah-masalah ilmiah. Kula nu nganti sakniki niku ora pati wani man kepiting. Mergo mas saya sarang sebagian niku mengharam. Nah, nanti ya harus sing halal loh biasanya. Cuma cara mangan mergo larang. Kula mati nah. Kula nu menangi yayu tesih kersa dari Kasul Masail. Dados wajina dia menangi. Lah dhisik munjid iku ora gak warna. Munjid iku gak warna. Lah mu'en niku mlebokno saraton kan daftar hewan haram. Jadi nek semanani saraton kepiting berarti haram. Mergo saraton nek mu'en melok haram. Daftar hewan haram Mas. Nggih. Nak kiai sing halal lo saraton di manane yuyu, wis mlayu buanter yo. Ing kula jangka. Lah probleme kiai Mansur munjid dhisik gak warna jangkang kepiting yuyu gambare padha. Tak critani Basul Masail dhisik. Sinjam ku manane, Bos? Bajing. Ya bajing ku kan halal. Halal kan nek daftar hewan. Tapi kiai sing aram, sing halal lho kuwi sinjam bajing Arab. Perkarane kuwi tapi. Kalau balen malih, kiai kados bamen nak mana disinjap ra? Bajing Arab. Mergo kok halal nak di mana di bajing, kuwatir santri nemangan bajing. Kula ora kiai sing fanatik ngaramno Mbah Mun betul lah. Sing halal lho sakit kuwi barang iku. Nah problemnya ning gambar sinjap tikus ku padha. Sore gak warna. Kan lainnya kan gak ketok, pokoke padha. Kula nu menangi iki ora jare kula menangi. Walhasil ana alumni kan yang kalau yang enggak santri sarang kan ya rada-rada wani bantah. Kan delegasinya macam-macam lah Basul Masail. Yai tapi saya ini pernah punya kamus. Itu saraton itu kakinya itu hanya 5. Mau kira 10. Mau 5 pokoknya hilang loro. Mau hilang loro mau 8 berarti 6 ya. Pokoknya hilang. Hilang loro. Jadi enggak mungkin kalau saraton yang di MUN itu enggak kepiting. Malah dia berdasar gambar kamus. Yai juga kalau jeeling. Sampai bahasa Arab yang nganti saiki kulo jeeling. Langsung wirol kalbu di salah sati arjulin. Akuntum annahu ghairu kalbin. Perkara sikil kurang itu. Lama kelasu lah digambar sikile telu ya tetep. Lari kula niku. Kula niku menangi Basul Masail. Ya itu kersa ya Basul Masail. Kula nggih mun musawir. Jadi kula niku nate ketemu kiai macam-macam, kalau kita nanti makili tentang pondok Tirboyo macam. Lalu kalau ngiyai itu rati pede, maksudnya rati pede itu, kalau ngarep kiai wani ngomong belum, mana ngarep sampean. Jadi, nah terus kemudian kalau haramnya karena amfibi itu di marojek problemnya itu definisi amfibi itu apa? Apa tingkat lamanya apa rodalan? Orang alim mencari makan, pokoknya rodalan terkontrol. Kepiting itu terkontrol. Oh, bocah sirkus sih cek rodalan. Bocah peta umpet itu cek roh. Terkontrol gak kepiting? Kodok, kepiting, yuyu. Kodok masuk ning darat terus habis cekel tak cilik mlayu deh. Kalile ora kadang malah menuju. Anggir kok. Aku ngaji, ya mulane ngaji ku penting. Jadi aku nanti saya ini bingung. Paling susah kalau nak dolan teng Duwono atau ketemu di santri yang dia ngira kalau nyuguh kiai ini itu yang spesial. Cara dia spesial kepiting, kok mahal. Ini eling roto-roto haram. Akhirnya ya nak mangan kue misalnya barang kan tetep aja kadung haram kan ada. Sebenarnya itu sumat tidak mulai marah. Susah ketemu pendapat, bukan bersambung itu normal lah, rasa manggap itu, alhamdulillah kok larang jadi, nggak masalah kan. Nah, cara Imam kalau wajah gitu gini tafsir Sawi, sekarang Sawi ini kan Maliki ya, jadi yang ngarang tafsir Sawi itu Maliki, yang Imam Suyuti itu Syafi'i. Dulu itu biasa orang Syafi'i nyarai Maliki nyarai, karena dulu orang alim semua nggak problem apa?
Nah, kowe padha sapi ini tuh iso nyarai kan. Mestine luwih iso. Sak madzhab kok Sepaham. kalau waca nggih masalah kasaidil muallam minal jawarih. Al haqqamalikun bisahmi masida bibundukir rasos. Li anna quwatahu taku maqama hadis sahmi. Cara pikirane Imam Syafi'i. Jadi kekuatan apa? Peluru yang saking apa? Cepatnya itu dianggap mengganti muhaddad, mengganti landep. Peluru itu kan tidak landep, tapi dengan kecepatan segitu kan kesimpulannya kan tetap landep. Gitu Mas, misalnya taruh saja sampai nyuduk gedang nanti tembus kan mergo sindiko nyuduk landep. Enggak landep dulu, coba dulu landep. Nah sekarang peluru itu enggak landep, tapi kalau saking cepatnya kan tetap landep. Nah itu cari Imam Syafi'i li'an quwatahu taqumu maqama hadis sahmi. Artinya kekuatan peluru yang cepat itu menggantikan muhaddad. Artinya cari Imam Malik yang buatan Syafi'i ini Bu. Nah, oleh ya betul. Tapi orang aku loh semuanya aku terus gue mencari kecuali semua orang. Senengane kok ngelah. Oh, semangat gue kok sing kok tanggung jawab aku. Aku ora senengi santri ngono. Sing mangan gue kok sing tanggung jawab. Enak wae. Wong aku mau maca kitab tok, ngono iku cara Imam Malik. Iku oleh. Maka Untuk cara Gus Pak ada aku ngawur itu. Ben jelas enggak cangkem melek kowe ya terus aku elek. Ya jelas ya. Al haqqamalikun bisami masih dari bumi tinggi. Nah kalau kepentingannya gini Gus, saya ini setiap malam hampir tiap malam juga Umar Muhammad Allahumma akrim Muhammad sampai satu. Pikiran saya bagaimanapun kadung banyak orang awam itu pakai tembak kadung. Ya sing rodok kiai, rodok santri. Lah cara tobat yo mau tuwek wae lagi ngaramno. Paham ya? Bareng wis tuwek lagi ngaramno. Mulane cara aku kiai pop nak mulai 6 lah ngaramno santrine SMS. Wis tuwek mati dene tak ngaras. Lah nek genome jajal lho, di anan barang malah. Nah, cara kula, saya itu takut gitu, kalau mereka itu menjadi fase karena makan barang haram lewat tunjukin rasa. Paham ya? Satu-satunya cara kita tetap menghormati mereka, kita takwil bahwa mereka orang-orang pinter sing roh mazhab Maliki ngono. Nah, contoh kebetulan ini memaksakan gitu. Paham ya? Ternyata di kitab Shafi'i itu cerita bahwa menurut Imam Malik memang duduki rosos itu boleh karena tadi bandingannya ini loh dia gedang itu buat suduk nak barangi landep tekanannya agak kuat pun kan tembus. Paham ya? Mereka muhaddad toh. Nah sekarang peluru itu sebetulnya enggak muhaddad tumpul, tapi saking cepatnya kenyataannya tembus. Natijanya kan sama, muhaddad jadi akibat tembus. Cepat yang berakibat tembus. Makanya kata Imam Syafi'i li anna quwatahu taqumu maqama hadis. Paham ya? Nggih. Enggak mau seneng halal kok. Ada tiga kayak maklar ini budal. Buat kurulan ini kau sirah kabeh ismawa yang pada wali ngatasi ikhlas saya ingin dari alaihi alal muallim atau alaihi ala nopo muallam mau. Ini dari salihin alikane ngepas no mu'allam. Mari masker itu file aneh file indah isan alikane ngelepase mu'allim dengan mu'allam. Lana berujuk no. Misalnya alikane ngelepas apa? Mu'allam. Watak lanu di sira kabeh wa ana wa inna wa satana wa sari hisab cepet. Itu lah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Al-yawma uhilla lakum at-thayyibat. Al-yawma ing dalam iki dina, manane sawise dina Arafah dimulai kanjeng Nabi niku ukhillatil halal lakum sira kabeh apa thayyibat. Pira-pira makanan sing suci utawa sing ora bahaya. Manane ayi salatan tegese pangenan sing enak, manane enak ora ada akibat buruk.
Wa ta'amul ladina utai panganane wong akeh utu kang den paringi sapa ladina alkitab kitab. Baikul Yahud. Tegese utai sembelihane Yahudi wan Nasara. Niki nek cara Quran sembelihane Yahudi Nasara iku khilun iku halal, halal tegese halal lakum kedhe sira kabeh. Mungkin kula terangno detail. Ben ora dadi wong liburan. Tapi ora dadi khusuk khawarij. Kowe ngaji ka awas nek salah paham, neraka wae salah paham. Pilihane loro. Kowe nak nduwe ayat iki, kowe nak keliru dadi liberal. Nak terlalu khusuk dadi khawarij. Padha ketemu ning neraka. Nak sedengan ra swarga neraka. Ngamale gone swarga ora cukup, gone neraka ya ora cukup. Mergo pas ngamale kok. Pas. Jadi ashabul a'raf. Ya semanggon pager-pager lah. Wa ta'amul ladina utul kitaba aidza ba'dul yahud wan nasara yukhilun. Iku halal lakum bagi sira kabeh, halal tenan. Wa ta'amukum te panganan sira kabeh Yahud. Ya ing ahli kitab, iku khilun ya halal lan bagi ahli kitab. Wal muhsanatu minal mu'minat. Lan kowe iku halal nikahi wong sing muhsanat minal mu'minat. Muhsanat iku wong wedok sing anti zina, anti keburukan iki. Anti iku komitmen. Ya anti itu anane apa? Komitmen. Ora kudu tenan yo ora mesti. Pokoke komitmene. Kaya kowe ini saleh kan saleh komitmen, apa saleh tenan yo ora. Pokoke komitmene kepengin saleh. Aja kok tuntut saleh tenan. Ora. Wal muhsanatu lan wong wedok sing muhsanat. Mriki maknane ilharo, tegese wong wedok sing hurra. Hurra iku yo makna dasare sing merdeka, pasti maknane yo ora merdeka, pokoke ngono. Engko kowe tak terangno kan sampe masalah lugu terus tak jamin, kowe kula terangno detail. Kula nggih butuh ngamal, Kang, butuh ngamal butuh warga. Yen tugas wong alim nerangno ilal ladina tabu wa aslahu wa bayan. Yen wong alim kudu nerangno. Terus nang nerangno kudu detail. Itu disebut hatta napa lam yakunil ladina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin namun sakina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Jadi sekali nerangno kudu sampai jelas. Wong sing ngantuk itu dosa gedhe. Wong ora ngantuk ora paham meneng ngantuk. Sing ora ngantuk terus GR yo ora padha wae. Ora paham. Wis biasa kan, penting aja sok suci biasa kan. Jadi kalau mulangi ora krono ngrasa piye kan, kula iku butuh disepuro pengiran kok istighfar karo ahli bumi ning wong sing alim. Mane kula riwayat iku susah. Wae riwayate yang ngonten wa innal alima la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardi hatta al-fitan. Wong alim dijalukna sepuro langit bumi nganti iwa. Muga-muga riwayat wa innal muta'allim. Lanjut golek iku. Jadi nasi belajar itu mlebune masalah katorikon yal tamisu iman sahalallahu alaihi wasallam. Nah jadi kata-kata itu Gus Pak gak mlebu gak boleh. Jadi ke mlebu iku ae sahalallahu alaihi wasallam. Awas sekali salifan rokok kan. Nanti saya terangkan dulu. Nggih kula mukadimah ngeten. Ndak sampean kalau maca iku kira kita muhsanat atau muhsinat. Tidak kira-kiranya kita yang masyhur. Manane muhsanat itu kan dilindungi. Muhsan itu manane terlindungi. Makanya ihsan itu menjaga. Kalau manane ya. Benteng itu apa umat kaya mufasir mau berarti. Benteng bahasa apa Pak? Hisnun jamae husun. Sesuatu yang terjaga dari bahaya disebut muhsan. Jadi dengan hisnun maka terjadi muhsan. Dengan benteng maka kita terjaga. Nah muhsanat itu perempuan-perempuan yang dia terjaga oleh suaminya, terjaga oleh kulturnya, oleh peradabannya disebut muhsanat. Paham apa? Dia terjaga dari zina, dari hal-hal yang buruk. Paham ya? Oke itu kita paham ya. Itu di bab awas masalah rokok ya. Tapi itu hanya di bab nikahul muhsanat. Ya, di bab yang ahli kitab, yang ahli kitab. Nah, tapi kalau muhsanat di awal juz 5, awas ya kudu ngono tenan. Tapi kalau muhsanat di awal juz 5 itu maknanya istrinya orang. Wal muhsanatu minan nisa. Jadi begini.
Yang haram kita nikah itu kan ada tiga golongan maksudnya. Satu karena nasab, dua karena musyawarah atau rondo, terus tiga ini karena istrinya orang. Yang karena nasab kan 7. Jelas ya. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum sakruse berarti apa bintun apa hurrimat urutna ya hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa amatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Nah, terus ya urutna ya hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa amatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Lah nek cara Jawa mau 5. Mergo 7 itu bahasa Arab salah, bahasa Arab jadi 7. Lah cara Jawa itu mau 5, mereka mau ibu, anak, dulur, bule, ponaan. Mau 5 sini kan, cuma bahasa Arab itu kan repot. Ponaan ko bapak ama, ponaan ko ibu, sholat. Ponaan ko lanang banatul akhi, ponaan ko wedok banatul ukhti. Ya, mana Jawa ringkas perkarane ponaan. Mulane wedok. Lah yo nanti itu mergo ngene Pak Tuking hitunge ummahatukum ibu. Wa banatukum anak, wa akhwatukum dulur, wa amatukum dulure bapak, wa khalatukum dulure ibu, wa banatul akhi ponaan kok dulur lanang, wa banatul ukhti ponaan. Lah iki kan nek cara Jawa diringkes ponaan. Balik bule. Pakai bule lha Mas wong lanang kok. Berarti 5 atau napa 7. Jadi 5 cara Jawa, 7 cara Arab. Terus haram kedua itu krono rodo. Sajane yang keempat musyawarah. Tentu musyawarah itu. Nah musyawarah ngene rungokno awas nak salah. Mertuam iku haram mbok rabi iku bimujaradil abdi. Sekali kowe muni qabil tu nikah saat itu juga haram mbok mertua. Jadi mahar abadal abad. Tapi nak harame anak misalnya rabi rondo dia anak perawan. Baru rabi kok pangerangan rugi. Anaknya ayu itu kok pegat asal terong dima. Anak tirine halal lagi sebenarnya agak heran. Itu disebut waroba ibu kumulati bihujurikum minisari kumulati dakal tubihin fa'ilam takunu dakal tubihina pala junah alaikum. Terus yang awal justru mau Allah dawuh wal muhsonatu minan nisa. Lan sing haram dinikah iku bojone wong. Lah musalah ngene gelem ra gelem maknane iku bojone wong. Cek yakinan, cek donan, cek istishaban. Ayo kowe nak ngaji peke malah bingung meneh. Ya cek yakinan, cek donan, cek istishaban. Yakinan misalnya iku jelas bojone iku sapi iku yakinan. Donan maknane cawe wedok iku sing lanang ning Malaysia mengklaim nek dekne dipegat. Dari sing lanang kok dipegat. Kowe muni bojone wong yo donan, ora bojone wong yo donan. Kan kata rodo-rodo teng Indonesia, jare sing wedok ngeklaim mesti bekas, jare sing lanang durung. Islah sing lanang katut macam-macam. Makanya jadi wong alim jadi repot tenan karena hukum tadi yakinan, donan, istisna. Sampeyan ngene ora roh. Sing lanang wis lunga 4 tahun. Ora jelas materi ada uripe, ora tau WA-an, ora tau teleponan, ora tau WhatsApp-an macam-macam. Terus kanca-kancane yo ora urip apa mati, wis piye-piye asale urip wis dianggap urip. Lah iku nyoro wong bojone. Bagian ulama dari ora kawin selawase perkarane iso wae urip. Urung dipegat. Mulane muga-muga ulama sing mari istihad aku mate ra wis. Lha iku darani bojone wong berdasar istishab. Artinya kita ndak punya dasar, sebenarnya hanya berdasar istishab. Istishab ku yo umane urip gak rasa iki cek. Jadi istishab ku barno hukum sing saiki dikira-kira kaya hukum sing wis kliwat. Pertama berangkat kan urip. Ya dikira-kira yo cek. Mesake jan wong wedok. Mulane kula setuju kiai alim. Kiai alim itu pancen apik tenan ning umat. Rai-rai ra jelas. Sing cara kula pancen wajib maca taklek nak kawin. Rai-rai sing gak meyakinkan lho cara kula. Dadi kiai wajibno maca taklek. Dadi nak katut babon ning Malaysia atau mau gak jelas. Iya, otomatis taklek lho memang. Dadi bocah wedok itu duwe ruang apa? Termasuk kalau muni prapi wajib maca taklek. Pokoke rai-rai. Cek rai wong nakal cek khawarit. Wong khawarit kan seneng wayo tinggal di jalan. Karena dengan taklek itu tetap luwes keluarga ini. Lho kalau nanti lho wonten cawe wedok tampet wonten kakake tanglet kula.
Kak, anak kula ngeten-ngeten sing lanang lami, mboten wangsul. Terus teng duka teng pundi? Aku takokku, dhisik iku maca taklek ta. Maca wah gampang maca taklek. Yang ada taklek kan jika dalam 3 bulan enggak lagi ngapal. Oh, itu tahunan kan. Aman. Aman. Mulai jadi kiai itu sing nalar. Ya dadi kiai iku sing. Tapi nak santri soleh, sing potensine ora iso napa kok 3 bulan. Iku aja kon maca taklek karo ayo tuntas. Biasane santri kalau ngekeki mangan bojo iku bar 5 tahun. Iso lanas. Paham ya? Iku ora oleh maca taklek kan. Iku wakil mualak. Rai dadi delok-delok wong raine kok potongane bladus ngono. Ya, utawa rai soleh tapi seneng wayo terus ninggal wong lho. Dadi yo. Kan ono wong wis raine wis mesum wis beling ngono. Kang ngene. Nah, mulane cara kula maca taklek ku cara kula dalam konteks tertentu iku wajib. Cara kula seorang kiai atau naib ben aman hisabe ning pangeran. Cara kula kan maca taklek. Piye cah wedok usah akeh. Ada hukum fikih yang bahkan ulama tetap enggak bolehkan dia dinikah orang lain karena muksona dia istri orang, tapi ribanya enggak jelas. Lho nak ribane jelas Mas gak gelem napa nyuwun sewu gak gelem megat lah patok. Ini cek kita kolekno takbir dipaksa fasku. Aku berkali-kali men fasku nikah orang. Misalnya sing wedok sowan kula Gus napa niki kula rapak-rapak wae cek iso asal wong lanang cek ning Malaysia ning Kalimantan cek iso dihubungi dipaksa. Rafa kita cek gampang lah golek fasku nikah termasuk sebabnya kan gak kodak. Nafkah kok cek gampang lah. Rai-rai ini kan jelas ra kodak wong wis. Lah asal wong ejek kan misalnya sing lanang yo ning Malaysia atau ning Kalimantan gak gelem megat. Kan tetap bojone nih, tapi kan bisa kita paksa lewat jalur hasil kota. Iya, pasu atau apa. Repotnya gak jelas, orang wong. Diarani mati, cara umur boleh urung mati, Bang Pak. Lu mau umur 20 tahun. Terus potongane Israel ora tertarik rai-rai. Rai-rai ngono kan awet urip. Ora bedhik kok awet urip. Ngomong kekasih pangeran kadang rai budik ku kadang wah turu. Takat modele. Nah problemnya itu mlebu kata muhsonat istrinya orang. Lah iku muhsonat ning bab yang haram di nikah. Tapi yang di bab ini muhsonat itu perawan cuma mentalnya afifat. Jadi muhsonat di Quran itu berkali-kali disebut maknanya beda-beda. Kalau muhsonat di sini yang di bab ayat al-yauma ukhilla lakum maknanya muhsonat itu afifat, dia tidak punya mental berzina. Tapi kalau muhsonat di awal juz 5 itu pokoknya istrinya orang. Cek nakal itu orang berbojone wong yo haram dinakal orang lain. Paham ya? Mulane ngaji wae ngoten. Mulane sangat ada orang ngaji malah bingung. Paham ya? Jadi muhsonat. Nah, sudah oke lah kita baca muhsonat. Nah kalau Imam Kisai itu bacanya muhsinat. Dia tidak pernah baca muhsonat, dia baca karena menurut dia muhsinat itu mental yang kembali ke internal perempuan tadi. Makanya dia baca muhsinat, perempuan yang menjaga dirinya. Wong ini kan dia yang menjaga, bukan orang lain. Dia zina ndak, mentalnya berjanda itu terserah dia. Makanya Imam Kisai baca muhsinat. Makanya masyhur dikira asal ayu muhsinat atau muhsinat. Imam Kisai milih muhsinat karena itu mentalnya dia. Berarti wal muhsinat lan wong wedok sing njogo awake sangka zina. Ya wis. Ngamal wasim tok wae bulet. Pokoke nek ilmu wis paham ra paham wis dirungokno. Nggih. Napa? Dirungokno. Wae kuwi ning-ningan nak agama iku detail ya. Agama napa? Detail wis al yauma akmaltu lakum dinakum. Pun paham ya. Ail kharair tegese wanita sing merdeka. Merdeka maknane sing rasa ning sino. Minal ladina sing ngake utuh kang den paringi sapa ladina alkitab ing kitab mingkoplikum sang istri sira kabeh. Utahe muhsanat iku ya khilul lakum. Iku khilul halal lakum gede sira kabeh antang iku entone kai sira kabeh gunake muhsanat. Syarate idza ataytumuhunna ujurahum. Muga-muga idza ini kene rapati kanggo syarat tapi ra kanggo. Nek kanggo ya repot. Berarti kayak ngewak nikahi wong wedok nek ora kelar ngopahi, ora kelar bayari yo batal.
Nah ida jadi syarat tak? Sah iku nak ate itu muhunna ujuro. Nak lam tu'tuna huna ujurohunna ya ora sah. Ayo wae. Mupas. Kalau waca Imam, kalau waca mon rungokno ya sekira Ustaz. Tengene tafsir Sawi ida ate itu muna ujurohun bayanun lil akmal. Yo sempurnane wong lanang yo biaya. Tapi misalnya ra biaya yo tetep bojone. Itu nek iku dadi syarat tuntas. Kowe kabeh iki pegatan. Lah nek ida dadi syarat kan iku ijek bojomu nek kowe kodak makan. Nek ra kodak ora bojomu. Nek ida dadi syarat. Tak mulane bener ulama. Paling Imam Syafi'i koyo kowe. Paling pikirane nek syarat iki bahaya iki. Entek santri. Santri entek. Enak oleh nafsi dene bayanun lil akmal. Ya sempurnane wong di bojo ku ya. Ya ngono iki. Lah nek ora ya ora sempurna, tapi tetep bojone. Ulama iki ya membela diri juga. Wong ida kok ora syarat iku. Mulane potensi kula Mas, nek kae wong-wong iso nafkahi bojo tetep luwih barokah. Piye-piye mujma' alaih iku cek bojone. Wis ida syarat wae iku cek bojone. Tapi nek kae wong sing ora kodak nafkahi bojone, nek ida iku ing Jawa ternyata syarat. Oh, tuntas gak? Ayo sapa sing ning kene ora tau nafkahi bojone. Iku nek ida syarat. Tuntas gak? Ijek dadi bojone nak kelar. Nak ora. Yo ora. Untung Imam Syafi'i langsung teriak al-akmal. Ternyata ya wedi juga. Lagi nak wis ngalim sinau iso ngono iku. Nek salim. Lakuane ulama itu. Lah ora alim wis ora kok berpikir ngono wis ora. Men golek terke bae. Mano seneng. Oh betul mano seneng. Solusine tuku jebrok ora. Kok mikir bareng. Wong kula ngaji ngeten iki termasuk susah. Kula gadah saat iki rata teng Jogja. Kula jog ngaji dinan malah terus ngerti. Lah sinau dhewe ora tau iso, Gus. Oh, sok enak tadi ngaji Gus kok. Mikir bareng. Jadi dene ngorek jalalan tuh aku prei, dene prei mulan. Rasane pangeran ora seneng repot. Wong kareng ngrungokno gampang kok. Mulan. Mergo bolak-balik dia dhewe tetep bingung dene. Bulat Kang, wong ora alim ora hafal Quran bulat mana ditafsir ten bulat. Moyo yen cara bulat ya wong alim terus hafal Quran itu kan luwih gampang kan luwih apa. Kan familiar kan dengan sekian penggunaan apa itu familiar. Misalnya saya barokahnya hafal Quran itu tahu muhsanat itu di juz 5 maknanya bojone orang. Tapi kalau di sini muhsanat itu maknanya afifat. Nah di juz 5 jelas afifat dan afifat asal bojone orang ya enggak boleh. Dineka wong itu datane nek hurmat alaikum ummahatukum terus atape wal muhsanat hurmat alaikum muhsanat maknanya zaujatul ghairi bojone wong. Si afifat ya afifat asal bojone wong ya haram. Cuma bojone wong macam-macam ana sing yakinan pancen bojone wong tenan. Ana sing donan-donan iku yo klaim-klaiman mau. Jare sing lanang urung dipegat jare sing wedok. Wae, utawa istishab. Sing lanang ra ono tapi dhisik berangkate ku jek matu jek gagah. Raine rai ra mati-mati. Oh engel-engel wong. Cara lunga wis mengi ngono to. Ku ada jek brewok. Terus abete wong ngene ku matine suwi, Mas. Terus sing wedok sowan sampean sale kiai, yai kula sepundi. Lah gelem ra gelem kudu dihukumi bojone wong dong piye-piye. Lah yo istishabul halus dhisike pas lunga bojomu urip ya anggap ae sik. Kok mau rai ngono iku takat manjene angel mati. Agak-agak ya awet ngono. Mau godhek ini. Boleh TKI kecekel polisi wis ditangkap sekarang. Jadi dibuat di Guantanamo. Eleng-eleng ya. Jadi muhsanat itu digunakan Quran itu kalau di juz 5 itu jelas maknanya istrinya orang. Itu sepakat semua ulama ijma. Itu je afifah, je ghairu afifah ya enggak boleh dinikah orang lain. Tapi kalau muhsanat mriki gimana maknanya itu? Afifah apa? Malah kalau di sini jelas gak istrinya orang, mulai dinikah. Malah kalau di sini enggak.
Ane angel tenan ngaji yang. Muga wis barokah. Amin. Kula nu wedi kang nek ilmu mati, kula nu isin mbek pangeran. Rumang sama pun rangno tenanan niku mergo isin mbek pangeran. Pangerane kersa bakas. Kula niku kuwatir sombong. Apa wae kersa bakas ndi sing halal dinikah, ndi sing haram. Ndi sing halal, ndi sing haram bahasane Allah. Kita kudu melo bahas apa sing dibahas Allah Subhanahu wa taala. Kowe bakas isu global ora bakasane pangeran. Tapi kowe bakas tenan. Jadi bakas pangeran kowe dingin-dingin wae, cah elek. Mulane ora wali-wali. Lah wong nang bakas barang sing cara Allah itu gak dadi bahas. Kenapa dadi wali mulane ahli Quran, ahli wa fasatu perkarane hanya ahli Quran, maksudnya orang alim yang ngerti halal haram sing bakas apa sing dibahas Allah. Kadang-kadang kita bakas sesuatu sing gak dibahas Allah. Pas pematasan kemiskinan gini-gini kerebet. Angger wong cek urip mesti ana rezeki wong minta. Malah pengentas kemiskinan. Mesti ora dientas. Karena ngetas. Kulo niku intelektual kan, tapi agar seminar ngono ora tau teko. Kulo mikir aku piye-piye ku lama, kan dijak jahiliyah ngono tetep lama kok jabakas. Iya nek ngono ya kepen ngono pakar-pakar sing ora roh. Nah kulo niku serai iso kene tetep ulama duwe iman, urip ila Allah wae. Wis difekir iku apane setan wis ngono ngajen setan ya itu kumpul apa yang murukum bil fahsya. Setan itu menakut-nakuti ada fikir. Lah kowe takut tenan wong fikir. Wah, iku akhirnya terakhir mau takut gak pengalaman trauma kelas ya, Bos. Tapi cara kula sampean nak seneng pangeran, seneng Quran, ojo gemah diskusi ngono iku detail piye-piye iku setan. Ana ijo-ijo geman dijak bojomu piye Mas Tasuban fikir, oh ijo geman turuti iku setan. Balasan ngono iku oh mboten ate diskusi ngono. Akhire bojoku ya ora wani sing ngerti mesti kula ora gelem. Oh kula nak kok pengiran mboten ate ndonga panjang-panjang. Jenengan mun ngertos detail carane gawe kula rezeki kula. Kula njaluk nerangno jenengan wae. Tapi makommu ora ngono. Wong kan kelas-kelasan. Lah ngrayo gak kelase mah ceblok. Malah lara kabeh no. Allah ya Allah. Paham ya, dadi Imam Syafi'i tak anggap wong alim tenan. Jadi ida itu umumnya kan syarat. Nak syarat iku angger ana ya dadi anane masrut, nak ora ana ya yalzamu min wujudil wujud wa min adamihil ada. Berarti ijek bojomu nak ida atitumuhunna. Wah, nak ora kasus ta angger kowe ora iso nafakoi. Ora lan Imam Syafi'i ngerti itu masalah besar. Dene nyusuli bayanun lil akmal. Oh, iku yo apike ngono. Ora yo ora apa-apa. Lane kowe nek ngalim nek kowe sinau koyo aku. Dadi ora ulama nakal ora ora. Wah, jebule bela wae. Tetep ngerti kan? Dia ngerti yakin ngerti. Jajal sampai naik salim. Nah saiki coba kandani aku. Carane ngandani gampang, kowe rasa ngaji terus. Kenapa nek ora ngaji? Mumpun alim. Malah seneng ngono. Ora kok ngaji terus ngene ora ono kemajuan. Kula seneng lho ana sing gaib. Nek menawa kemajuane salim ra. Amin. Jadi itu bagus kok. Sing ngaji terus ini berarti ra ono apa? Barang celaan. Nah iya. Nggone ati rame-rame kan. Manane siar kok rame-rame. Lah masa siar manane apa? Ngamekno. Mari pidato kok siar. Ilmune mbok mutu ora kaya banter. Dewe jenenge apa? Siar. Anak tepan ape ya ulama. Ya dadi bojomu iku tidak ate semuanya. Nak uji. Maksudnya nafsiri mughrohun tegese mah. Nak nafkah ora repot kabeh. Muhsinin atur kowe mbok rabi ku niat ihsan. Manane mutazawiji. Niat ihsan iki maknane niat ambisi. Kowe ora niat to komitmen. Nek kejadian ya apa-apa Allah pokoke wae niat. Namanya itu maknane komitmen. Kowe ora musafihin to ora zina kabeh. Maknane mukminin ate sing etono kabeh bisina lan zina bina kelawan bihina kelawan usolat takon wala mutakhidi ahdan lan oleh ora yang ngerabi ora niat gawe wedok simpenan min guna saking
nisa tusiruna ngrahasiakno sira kabeh dina bandina bihina nisa. Wa man disapane wong yakfur ngakiri sapa man bil imani ing aturan iman. Manane yartad dadekse murtad sapa man. Fakot habito monggo teman-teman dadi kalbur apa amalu amalin. Dari sing kula terangno. Kabeh ulama itu gadah masyraf. Ya rungokno tenan iki. Kabeh ulama gadah napa? Masyraf. Nak masrafe ulama tasawuf itu misalnya ana wong mulai cilik salat ngaji Quran, sekali murtad berarti hilang ganjarane ngaji, hilang ganjarane apa? Salat. Itu pikiran-pikiran yang tasawuf. Tapi yang fikih tidak punya kepentingan itu, tidak punya. Orang fikih itu kepentingannya hukum yang kelihatan nyata. Makanya menurut saya orang itu harus alim fikih. Maka iso sih boy iso. Pokoknya iso. Cara pandang orang fikih gini, misalnya Gus Hafiz di bojo, aku di bojo. Kok aku murtad? Ya furiko bainahuma. Jadi pikirannya ada orang kok sholatnya batal, pasane batal. Yang fikih dulu, yang kelihatan. Harus saja gini ya, Zaid bin Sri Rabi. Zaid bin Sri Rabi, terus Zaid itu murtad. Ya napa? Berarti furiko bainahuma apa? Harus langsung furiko bainahuma. Kecuali Zaid ini menjadi muslim lagi atau tobat fil iddah. Iddahnya belum selesai. Atau kebalikannya, Zaid tetap muslim tapi Sri murtadah. Ya sama furiko. Jadi fakot habito amalu, orang yang murtad itu amali kelebur. Amal maknanya kan ibadah. Padahal nikah termasuk ibadah. Ya termasuk ibadah karena bain mabrur juga ibadah. Jadi makanya menurut saya mukoror yang di Sarang, di Lirboyo, di pondok-pondok besar itu benar sekali. Santri itu yang penting diperdengarkan semua. Ada fikih, ada tasawuf, ada tarikh. Karena kalau kita tahu tasawuf saja itu jadi pecundang. Tadi misalnya orang tasawuf cerita tentang murtad, pikirannya mesti sing batal. Posone sing wis kliwat, batal. Sedekah sing wis kliwat, batal. Wis pokoke ngono-ngono tok. Ya nyerisane ngono tok. Tapi nang fikih enggak, pikirannya itu tadi. Kalau ada murtad, baina zaujain, ini furriqah bainahuma. Kecuali yang satu kembali Islam fil iddah. Di masa apa? Iddah. Nah, problemnya ada orang yang enggak punya iddah, misalnya belum jima. Kan tidak ada sampean kawin, bojomu rong mbok jima. Terus kowe murtad, atau bojo murtad, ya langsung furiko bainahuma karena enggak ada iddah. Paham ya? Orang yang dinikah sebelum dijima kan? Jadi itu jenis, makanya menurut saya bohong kalau Islam itu hanya tertolong ilmu tasawuf itu tidak bisa. Kalau nanti saat ini ke sini oke. Dulu saya di Sarang itu nanti roh Instagram. Nanti saat ini kalau ke sini. Cuma kan karena saya kadang terkenal ahli tafsir, mau tafsir. Aslinya pulau itu tetap nanti saat itu tetap pegangan saya begitu. Masyhur itu saya kalau acara-acara di Jakarta antar mufassir itu sepakat. Pasti nanti Bapak yang lebih dikomeni fikih. Karena saya memang punya kepentingan fikih ini yang mendesak karena ini yang kita muamalah. Coba misalnya gini, Zaid dan Sri Rabi, salah satu murtad. Dia hidup di daerah yang nggak ada ahli fikih. Kan mungkin suami istrinya di Barno saja. Dia hanya dikomentari sholatnya nggak sah, semuanya nggak sah. Terus nikahnya dibiarkan. Paham ya? Padahal dalam fikih ini nikahnya sudah sah. Makanya harus ada ulama fikih. Wis aja kemelek lah, wis. Wong ngawur-ngawur karo kula lah wis. Penting iso. Timbang khusuk ra roh wis cuma-cuma. Belendem menurut jelas itu. Ini masalah mendesak, makanya itu ulama membahas jika terjadi murtad salah satu, maka kalau tidak kembali fil iddah maka furiko. Nah sekarang kebalikannya gini gimana Mansur? Atau kebalikan ini yang sering terjadi Pak Togen ya, di kota Cina untuk Cina atau Cina untuk wong Jawa, paham bisa beda, sama-sama kafir. Sing Islam wedok sik, nah sing Islam lanang sik gak masalah. Saya ulang lagi, rumah nih, udah sangar kok orang Arab. Ini murid pulau sama ahli setan, ekstremis nih, tadi mau jinak. Rumah nih, nah misalnya di kota pasangan non Muslim, ya pasangan. Gua kitabiah kholiso, ora kholiso, sing ngaji ku malah telu meneh. Mau ada kowe tak takok kitabiah kholiso sinten Gus? Nanti yang Kristen sak iki sepundi. Kowe takok diterangno lae ora ora paham, wis ora usah takok. Ora mudeng. Yakin ora mudeng.
Rugi kan terang wong sing ora bakal. Mergo muin tak biris bulat kitab ya khalisu Allah ulama dulu awali abaya bisa jadi badal bisa. Kalau tak biris nanti apa? Mergo dia nang pasul masalah ora tau kelar. Nanti apa larape? Jadi terangno tak takoki lha jenengan paham. Yo ora paham betul. Sampai apal tak biris. Kalau paham itu tua wae pahame mergo nakalan ora niat paham tapi paham mergo sering wawancara kalau ambek wong Islam internasional sing bojone non apa? Muslim enggak. Kayak Arafat dulu kan bojone non muslim tapi dari kitab Khalis. Itu kalau orang Israel mungkin. Masalahnya kita ada di Israel. Mungkin mbah-mbahnya orang itu masuk Kristen itu badal bisa. Sangat jelimet yang bisa. Aduh ora usah kan. Aduh itu dadi sholat penting Islamnya salah-salah penting Islam. Angel teman bakas ngono. Wis abro ora iso nek yakin. Malah kita wedi. Wes saiki ya. Rungono Zaid Rabi Sri sama-sama non muslim. Kan banyak misalnya di daerah pedalaman Jogja, Sragen atau Jogja, Solo kan banyak yang sama-sama non muslim tapi Kristen tidak taat. Kristen sing ora gereja ya ora Islam pokoke ya tengah-tengah. Wong nak takoki, jenengan juga pengen Islam. Enggak tahu Bapak. Lah aku ya Kristen. Ya enggak tahu. Nah, tapi kok ke gereja. Lah di sini kesenggung semua. Kulo kan peneliti Islam macam-macam lah kulo nganti saniki kulo seneng neliti. Saniki rada di dhuwit nanti di Palestina bareng. Nah, sekarang tak bedai sekarang. Zaid sama Sri sama-sama non muslim. Kemudian yang paling fatal, paling repot cara fikih itu kalau yang masuk Islam Sri dulu. Karena kalau dia muslimah itu tidak boleh tahta yadi kafirin, apa? Paham ya? Saya ulang lagi ya. Kalau dia muslimah kan nggak boleh dinikahi wong kafir. Nah ini harus furriqo bainahuma. Kalau Zaid tidak nyusuli Islam, fil iddah langsung dihitung iddah mas. Berarti sekali dia muslimah, dianggap iddah karena hukumnya sudah tafriq, dianggap furqah ya, dianggap pisah. Tapi bukan furqah tolak ya furqah. Karena tadi apa? Ya ikhtilafuddin tadi. Aku pidato ora paham kok oleh pidato nang malah gak payu betul. Jadi duwe wong sing rame lho. Apa pengajian aku. Ana hukum jelimet-jelimet ya. Mulai. Tapi ki ngaji lho tak terlalu jelimet ra mulai berarti ki ngalim lho yakin. Kula ya gumun. Kalau ngaji teng Jogja atau mereka termasuk ilmu jelimet, kok sing ngaji ra mulai? Berarti ya udah ngalim. Ora ngalim ora tertarik lho. Utawa bebalik pokoke ora tau. Kan iki jelimet, ilmu iki kan wis jelimet kan. Kalau ngaji tak ilmu de tenan. Ya Zaid nak sing problem tuh problem hukum ya. Si Sri tadi masuk Islam dulu. Berarti sekarang kan muslimatun tahta yadi kafirin. Tentu kan tidak boleh muslimah tahta yadi, harus furriqah. Nah kalau fil iddah itu Zaid masuk Islam, itu zaman nikah. Ya kalau Zaid terus nyusuli Islam, zaman. Kalau enggak ya furriqah bainahuma. Nah problemnya ada orang yang dari awal tidak punya iddah. Yaitu tadi pas nikah belum dijima, berarti kan tidak ada iddah. Langsung furriqah bainahuma. Nah, itu begitu. Terus kemudian di kitab Mu'in, di kitab I'anah, di beberapa kitab Syafi'iyah maupun non Syafi'iyah. Kali ini sama ya, Syafi'iyah maupun non Syafi'iyah. Itu begini Mas. Ada suratul masalah begini. Dua non muslim sama-sama masuk Islam. Dua non muslim sama-sama masuk Islam. Kemudian saat nikahnya itu ada sesuatu yang menurut kita itu mufsidun di nikah. Misalnya walinya ada benar atau sahihnya. Kayak gini. Dua non muslim itu ketika nikah di gereja dengan wali yang sebetulnya menurut Islam tidak wali. Paham ya? Atau pas nikah itu istrinya orang dinikahi dia. Yang zaman itu enggak masalah. Iya, kalau di Amerika bojone orang terus rapak jaga wong liya terus dirabi wong liya kan. Nah, beres. Yang menurut Islam bisa saja saat dinikahi itu dalam iddahnya suami lain. Wah itu wong fikih, nganu fikih tangan yang pinter tenan. Tapi kadang ya ngelanturan oleh fardhu masalah ya kadang ngelanturan apa? Oleh barang masalah itu sampai. Kan kula sering maca sarang tak delok. Iki sing areng wong alim wong iki men. Wong alim tak waca terus. Tapi nek potongane wonge kakean ngayal aja.
Mau nganggur gitu tadi. Kayak jangan tak aku kualat. Tapi nak pulau niteni. Kalau mau Imam Syafi'i muni al-akmal apik deh. Mergo nak dadi syarat nek kae kita rasakan. Tapi tidak apik lho. Capek. Lah pancen ulama yo di kepentingan jajal ulama la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. La yu'minu imanan tamilan mesti. Mergo nek la yu'minu maknane sah. Ora sah imanem. Nek ora seneng dulur kok seneng awakmu. Lah sak donya ora gak sah. Wong sak seneng-seneng ning dulur mesti luwih seneng awakmu dhewe. Kowe ngentekno dhuwit 1 juta iku jare sithik, nak mbuh marung dhewe, diutang dulur 100. Wah akeh. Berarti gak iman apa? Tapi ulama pinter, imanan kamilan. Aku kadang ulama yo sentimen, iya bela awake dhewe terus. Lho iku ora duwe nabi, lho imanan kamilan ora duwe nabi. Nggih. Dewe ulama sing di kepentingan mau ben apa? Selamat. Ben selamat ya ben selamat. Tapi ulama itu penting, gak ngono ya repot to. Ya kalau balik malih. Zaid bin Sri non muslim dengan cara nikah yang non. Terus ketika akad nikah ada mufsidun lil aqdi, misalnya di idahnya orang lain. Ya akad Mas. Misalnya pegatan wah macam-macam. Atau pas nikah itu istrinya orang lain, macam-macam. Ya itu dari kitab-kitab Syiah macam-macam. Asal mufsid itu tidak ada lagi sekarang. Saya ulang lagi, asal mufsid itu tidak ada lagi sekarang dan tidak permanen setelah Islam, maka nikahnya sah. Mufsid permanen misalnya gini, kebetulan di nikah itu adiknya atau buliknya atau orang yang menurut Islam itu enggak sah di nikah tapi permanen. Salah lagi. Itu berarti pas Sri lapor Zaid ternyata Sri itu ponakannya atau Zaid itu buliknya apa? Semuanya dulur guys. Yang haram nikah. Nah itu Islam pun mau tidak mau masih yufar lahu makot salat tetap kita pun membatalkan. Karena mufsid ini setelah Islam pun masih ada mufsid ya permanen. Tapi kalau mufsidnya sekedar zaman nikah nggak ada wali, yang menurut kultur zaman kafir tidak masalah. Tapi yang dinikahi tetap perempuan ajnabiyah normal yang menurut kita pun sah jadi istri, maka zaman nikah. Alasan ulama-ulama ya lucu. Piye-piye pangeran dawuh wa imra'atuhu hammalatal hatab. Imra'atu Fir'aun. Niku zaman Rabi mesti ra bener. Toh ambek pangeran tetep diistilahno suami istri. Ya kok pengen alasan. Tak waca tenanan rumah saku ra dalile jelimet. Seru ngono. Jumlah dalile wa imra'atuhu hammalatal hatab. Lah kula pas kawin ra undang sampean apa? Ya ora undang kiai, ora resepsi, ora bener jute kok. Jarane wa Fir'aun kira-kira nikahi ngawur ta? Apik. Ngawur. Yo diarani bamro'ata. Iku nunjukno nak nikah asal sah menurut orang kafir kita pun nganggap asal dia tidak ada mufsid yang permanen. Saya ulang lagi, asal enggak ada mufsid. Tapi kalau mufsidnya ini permanen, misalnya yang dinikahi itu ponakannya atau saudaranya atau apalah yang menurut kita itu udah sah, maka furiko bina. Mulane jenengan kudu syukur be ulama. Wong kok bakas ngono. Ora ono sing gaji lho. Wis swarga iku gaji lho. Tapi kita harus tetap ngaji begini. Jadi ben sampean ngerti bahwa ulama kita ini nopo detail. Mon. Wa man disapane wong iku yakfur. Iku ngakiri sapa man iman itu kan iman. Manane yartadda faqat habita amalu. Ya tadi kalau pikirannya orang sufi habita amalu itu tentu masalah-masalah yang kayak apa? Poso, sholat. Tapi kalau orang pakai apa? Ya tadi nikahnya pun batal, ditafrik mas. Kenapa? Ditafrik. Lah nanti kalau disusuli fil iddah baru gak ada masalah. Saya masalahnya tentang Mas Abi. Pulau nanti mau detail tentang hukum itu. Ada pun cerita tentang Zainab. Nabi kan gak ada putri namanya Zainab. Zainab itu angsal ambek Abil As bin Rabi'. Ya, Abil As kowe namanya. Niku Zainab muslimah, Abil As terlambat. Terus Zainab itu dari Rasulullah teng pundi? Madinah. Zaman Cek Sugeng maksudnya. Di daerahno dulure Abil As. Cara kene iki. Mane Nabi nak muji Abil As itu sudul langit. Itu zaman kafir wae. Wa ada fawafa. Abil As wa apik. Saking senenge, walhasil singkat cerita mulane dadi kiai.
kudu roh tareh. Ben nek dicoba anak, dicoba mantu ku biasa. Bang, wong mulane ngaji tareh. Lah kok nabi ora tersiksa, mulane ora ono gede-gedene coba kaya cobane nabi. Ya perang, ya di paman Abu Jahal, di mantu Abi. Lha iku perang Badar iso melok wong kafir. Kalah pisan ketawan iki. Iki. Lho kowe dicoba paling anakmu gaul ngono, paling rambutnya dipilok enteng. Mulane kula niku mbok yo wong mikir, kula niku biasa kita teruskan banyak kan tokoh-tokoh nasional yang kita hormati. Cara dohir di putri gak jilbaban di putri. Cara kula biasa, kira usah muni halal tapi biasa wae ora usah. Tahu. Ya maksud biasa, kowe dong pernah ngalal barangnya biasa. Apa anak meranduwe haram? Mungkin anak jilbaban tapi duwe haram yang lain. Kowe keturunan tapi duwe haram yang lain. Kowe wong ora usah sok sedih. Wong bodho haram-haram barang haram. Pangeran gerbang ngendikan fala tuqanna minal musyrikin ya wala takunanna minal jahilin. Padha wae. Rumah tamu bodho gak dosa gede. Dawe Sayyid Abdul Haddad itu Abhasul Ma'asi al-Jahl. Elek masih itu bodho. Tamu keloni sing dina wengi. Wes. Barang Abil As ketahuan, itu kudu ditebus. Ditebus sampai Zainab ditebus kalung sing pemberiane Khadijah. Kayak apa Nabi kan? Nabi mentaklif dua aku nah. So kalungnya Khadijah. Makanya saya pendapat ya, orang sufi itu berlebihan kalau menghikayakan Nabi. Saya hormat sama orang sufi aja, tapi berlebihan orang harus ngaji tarikh. Jangan kira Nabi itu semiskin yang dibayangkan orang sufi, gumangane kangelan nanti di Iku kejadian aksidental pas perang Khandaq. Ora kok tiap hari. Nabi itu bahkan mampu, Khadijah yang mampu ninggali gelang kalung kanggo putri ini, termasuk sing jatahe Zainab. Niku digenebus Abil As bin Rabi'. Karena orang-orang sufi itu berlebihan, katanya Nabi meninggal juga meninggal dirham dan dinar. Oke, untuk kepentingan pribadi ya. Tapi Nabi meninggal yadakhiru liyalihi kutasanatih, yaitu tanah Fadak dan Khadijah. Paham ya? Sehingga Nyun Sewu Cawal Dohir diperdebatkan antara Sayyidah Fatimah dan Abu Bakar. Karena ada tirkah. Bukan berarti nggak ada tirkah sama sekali. Makanya kita harus ngaji tahu. Wahai singkat cerita, ditebus akhirnya Abil As bebas tapi ra kersa mulai. Nah, mulai riyen ada kafir mustakman yang diakati aman, yaitu ada penanggung jawabnya. Kalau dia aman itu ada yang tanggung jawab. Sayyidah Zainab mengajukan ke Rasulullah, nak Abil As itu mustakman. Kayak apa nangisnya? Iya, dia mantu Abil As. Itu Kiai Mansur ya. Kalau iddah tren saya ulang lagi, tren iddah itu anggap saja orang normal kan mindawatul khair. Ya, saya ulang lagi. Rata-rata orang normal itu kan iddahnya mindawatil khair. Berarti salah satu apa? Kurung. Bang gimana Mansur ya? Kan rata-rata perempuan umur segitu kan dawatil khair. Kalau hamil sudah ada. Kalau trennya dawatil khair kan salah satu kurung, anggap saja trennya 3 bulan, 4 bulan. Makanya dugaannya Ibnu Hajar Al-Haytami menyusulnya Abil As Islam itu enggak sampai ngentekno iddah. Karena kalau trennya mindawatil khair berarti salah satu huruf dan itu belum habis. Pokoknya singkat cerita delalah pengiran ngersano ini kesusulan apa? Islam. Makanya dibayang nabi misalnya Dina. Kayak apa beliau pemimpin spiritual, pemimpin tertinggi Islam. Coba dia mantu sing urung Islam. Coba nih gue ente. Paling gue nyuwun sewu kiai, kadang anak seneng wong sing rapati kiai. Yang gue jadi kiai debutan kecangkeman. Mantep terus biasa urip. Ya iku dimantu ora iso ngaji. Lah kowe iso ngaji ku lagi pirang ndi. Wong mbambu cek katokan cekak. Malam itu maklaran. Kuwi niku pancen soleh-soleh debutan cangkeme lho kok ndi. Mate kula nu pengelingno. Kayak apa? Tapi Nabi itu bangun itu dihadapi. Itu bangun itu yuk. Walaupun wong tambah ngalim, tambah senengnya Nabi ya. Cek abot itu kan. Kowe misalnya kiai,
Dia anak rapati kiai susah kok. Ku dia mantu sing melok perang lawan Karena marot tuan itu. oh iki. Susah kaya Abbas itu. Ya padha pamane Nabi melok perang Badar yo ketangkep. Dari wong Ansor sing rapati rohdur. Ini tentu ndak akabirul Ansor. Wong Ansor sing rapati rohdur. Nggo ngetokno nak kita ora seneng wong kafir. Wes pamane Nabi lah yo dadi tabur. Asal Abbas bin Abdul Muthalib ketika Nabi ning Aqabah Ula iku sing bela-bela ni Sayyid Abbas. Ketika Nabi diimbar ke wong kafir sing belani Sayyid Abbas. Wong Abbas bin Abdul Muthalib. Zaman kafir lalu bela Nabi. Nabi ku nangis, "Jong aku ora tau ngaramno barang halal." Tapi mosok ayu dirabu ammu Rasulillah bene di Rasulillah cek tegamu nabi pamane Nabi ning arep. Kuwi dirabu wae. Lah saiki kiai di misanan fasik wis bingung. Di Pak Fasik wis ono wis kiai di Pak Fasik. Oh amatir. Biasa wae, ya kok? Biasa ae paling ya ini ya. Bariku pengen cek-cek ngene ya bener. Kowe kula wis kontene biasa kula dolanane pasar biasa ngebis yo biasa. Kula ora tau merasa kiai. Ya biasa wae mulang profesional tenanan. Kaya ambek anak yang ngejak anak tenanan, ora mau jak dolanan banyu tok ora ono duwike. Ajak-ajak tapi ra tenanan Mas Abi itu dijak dari wae didolakno yuyu terus. Terus anake mreteli yuyu, akhire yuyu meneh ndonga ya Allah gara-gara bapak medhit. Mau dolakno yuyu akhire kula dipreteli. Mugi-mugi niki pikir selawase. Wong dari dua kok korbane. Kemang kamu juga gak kawulane pangeran. Nah, itu dolanan. Nak kadung pisan pindho ora apa-apa, Mas. Wis profesi. Jadi agar jalur sing berbau duit dihindari. Ini peringatan, mulane do kualat tuh. Sing sikile 5 pun 6. Jadi nek Pak Sulmasa ini dogo wujud Pak. Oleh ku guyon. Kulone kenangan jane. Mas saya kok ning pensiun mboten ate Pak Sulmasa. Lagu misalnya Fatul Masail terus wakile Bojonegoro Toha ora wani. Malah maksud wong akeh lho. Lagu Fatul Masail wakil Bojonegoro ki Toha. Kok motong ki habis bar. Wah, masih debat. Samina waton. Oh, akhirnya mau nek para guys. Iya macammu ngawur. Langsung runtusan. Karo kula yen wong alim-alim ki sunatane ora usah melok. Sakake. Lho iso bayangno. Mulane kula yai ra kersa basa masalah, nggak iso bayangno, Mas. Salim-alim yang sak Jawa rata-rata tau ngaji yai misalnya. Terus misalnya yai kersa basul masalah itu piye? Menahni yo. Langsung tutup ya. Wong roh bodhone kok, Mas. Kiai-kiai kan roh bodhone. Kan eling, bisa apal alfiyah. Oleh dhewe mbahmu nek ngono bocah bodho. Iku ora bodho saiki. Bisa bapak yo ngono. Ora pokoke mulane nek mondok nek gurune ku repot. Kan menangi ini menangi bodhone bapake. Lah anake mondok kiai ini eleng. Iku bisa hafal alfiyah zaman bapak ya. Anake kok nurun. Nyoro lho Mas misale Basul Masail mek kiaimu, Mas menangi bodhone sampeyan kok. Mane bener rata-rata kaya bapak bareng ora tau acara semaan. Rata-rata misale kiai-kiai alim hafal Quran teng anak semaan. Sing semaan santri-santrine kok dileleken. Itu mane cara kula. Tapi kadang ditiru. Wong kias ora usah, kias mahal jamak, kias kok mahal fare. Jadi iso bayangno misale Mbah Mun kersa Basul Masail, Mbah Fadil. Iku ngasih wong aran kita, misale Basul Masail. Meruntus kabeh. Ya piye ora samelo. Materi gitu. Dadi kula ora melok Basul Masail amdan. Kecuali kowe nantang kula nyurati Gus Basul Masail ilmu kula mun banding. Yakin kula teko, yakin.
Oh teko kan. Teko. Lho kalau biasa nganti sakniki Basul Masail Gus Zofur padha itu biasa. Karena kan mencen padha wani debat, beliau wani bantah kula kan wani. Nah sampean misalnya terus kula bukan Basul Masail. Piye ra masjubno wong akeh malah kedosan lho. Untuk lamtar daman yang macam ni lamtar diman. Kalau ini kamu semua pun lamtar diman. Kalau ini kamu jangan mati. Di lamtar orang ningali sobat cawe itu daman. Foto sedih situ. Malah jalan kamu sih kenapa? Perkara rumahnya dia lamtar tiba. Ya kasus ya. Kedua itu hindari salah naskah. Mulane guyonane ulama itu nuktatun ada satu titik pembunuh masyhur. Kono kiai rapati alim. Maca Hayyatul Sauda dawaun ing diri. Tapi nek golek ulo ya. Hayyatun maknane ulo sauda. Jadi Hayyatun Sauda dawaun ing. Jadi ulo ireng itu obat. Golek ulo ireng anane kobra. Bareng dicekel dintok. Mergo dekne iku maca kitab titike. Ini iku habatun sauda. Dene roe iku. Ane ngaji buta mukabala. Mergo nak keluwen titik iku. Jadi dene kitabe iku Hayyatun dawaun. Karangan sapa lho. Jadi ulama di sini sering guyon. Malah nih wong kudu ngaji. Mana kok sampean wis bener wadah-wadah dhewe wae kok. Mbok kepen alim, mbok golek isempol, mbok pengen ngilangi bingung pokoke. Pokoke berangkat. Kalau ya rasa target kan pokoke ngaji. Paham ya? Jadi cara pandang orang fikih fakat habito amali, bahkan hukum nikahnya ya habito, makanya ditakfir apa? Jadi yang habito bukan sekedar sholatnya terus pasane dia nak wong tasawuf kan lebih melihat pasane ora ono gunane ya, tapi kalau kita fikih pastikan dulu secara hukum fikih apa? Bahwa nikahnya harus ditakfir kalau ada riddah. Yang repot tuh kalau yang riddah itu yang lanang dulu kalau bab riddah. Karena misalnya sing wedok isih muslimah, sing lanang murtad, berarti kan enggak boleh ada muslimah tahta yadil kafir. Paham ya? Kalau masalah di sama-sama non muslim, nak sing Islam sing wedok sik ya berarti tahta yadil kafir. Makanya ini kan gitu. Tapi kalau yang Islam sing lanang sik, kebetulan sing wedok kitabiyah kan masih mungkin sah. Karena kitabiyah boleh tahta yadil muslimin. Oh, nek wong alim nganti ngono niku dadi getar. Ora gak jelas semua. Semua ada rahimahullah wa nafa'ana bihi. Jadi akhir gak iso musane di Fatihah. Nah. Nanti musane bingung, mati kae terus oleh terus mulang kapan? Ya paham ya, jadi muhsanat teng mriki maknane afifah no. Tapi nak teng awal juz 5 maknane bojone wong. Wis kudu tahqiq ya, kudu yakin yakin pokoke ngono wae. Ono ora percaya delone ya. Tapi enak percaya dadi tampa mateng wae. Kok mikir bareng wae. Fakat kita monggo teman-teman kalau berapa amali man asalihu kang saleh. Qabla zalika sedurunge ikilah riddah. Jadi ngamal soleh sedurunge murtad ilang. Termasuk ilang adalah hukum zaujiyah gitu apa? Ilang. Hukmul wirasah gitu apa? Ilang. Ya ilang Mas Afif. Misale sing lanang murtad, sing wedok tetep ora murtad muslimah. Berarti nak murtade terus nganti iddah kan furiko bena rumah. Engko nak anake tetep muslim, ya ora saling mewaris karena wong muslim ora oleh maris wong kafir. Jadi ini yang habito bukan sekedar pasane, sistem warisah ya wirasa ya hilang, sistem nikah ya hilang. Paham ya? Fala yutadu mongko ora den hitung apa bi asol ngamal saleh wala isa bulan batin ganjar apa ali ing atas amal. Mungkin ada be karnaval NKRI ini mulane santri kula ge tak kon derek karnaval. Kula ge paham NKRI harga mati. Kula ge Indonesia ngawur ya.
Kalau nggak masang nopo gediro. Nanti juga nak munif. Kamu mau gediran ya? Nanti gediro. Dia kalau di awal. Muhammad. الحمد لله